Baagi ba epile mesima fo thoko ga dimitara tsa metsi go ka bona metsi. Ba bangwe ba ga metsi go tswa mo pepego-theo eno ya metsi mme fela a leswe. Baagi ba helletsa ba tlile go ga metsi mo mainolong o tlogetsweng ke ra kontraka ela yanene le bana ba bannyane ga dikolo di tswile ba tla go ga metsi mo gore ba tlhatswe dikwadi tsa bone tsa sekolo ene ke kotsi mo tshelong ba bone. Baagi ba re metsi ano a ba lwatsa. Re tla mo re tlo go ga metsi ena ga kry-a mo ga kry-a le leswe ya re tla kutlu re tla ga bidisa le teng ga re a bidisitse go a tshwana re dilong tsa boroko ke Temo sona sa loka sa metsi ka gore a feile neng a re fitlha re kry-a mankogwane mo teng mo. Re sa le foo, baagi ba bangwe ba solofela go bona thuso ya metsi a phepa kwa sekolong sengwe mo kgaolong ya bona. Go di emela go e go gotle ke itsedile. Ke tshwere ke tlala. Ke tshwere ke tlala no yana ke na le sukele blata bagolo ba bangata mo. Ba dutse ba duletse metsi. Bothata ke masepala wa rona ha re kgathalele le ma-councilor a re feitse mare ba beile gore ba re tlhokomele ha ba re direle nix ha re bone mosola wa bone. Masepala wa Maqwasi Hills yo kolotang sedibengota dimilione tsa diranta o ka ya fa thebolelo ya metsi e thibelwa ke gore dipeipi tsa metsi di tswetswe. Phepelo ka tlase ya metsi e tlhotlheditswe ke go kwalega ga divalve tsa metsi tsa setlamo sa metsi e leng sedibengota. Go latella seno go boime go fepela baagi ka metsi jaaka go tlhokega le fa e le gore gone metsi a teng. Kgaogo ya motlakase le yone e ntse kgoreletsa phepelo ya metsi ka fa matamo a metsi a kgakala le Basontent a fetisetsang metsi ko lebaleng a sa kgone go tlala jaaka go lebeletse. Go phutlama ga dibohosi tse supa tsa sedibengota le tsone di nnile le seabe se se tona mo bothateng ba go tlhamela baagi ba rona ka metsi. Ke Tebogo Phakedi wa dikgang tsa SABC mo Lebaleng.